Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni takin ah hih banga Bible study hun manpha hong pia i biak Pasian tawh i vekpi in ah a masa in ah lungdam ko masa hang maw. Tua ciangah hun manpha hong pia, hih banga hun hong pia siapa tung zongah ka lungdamna ka pulak, siamah nupa numei makai khempeuhte tung zongah lungdamna hong pulak ngiat ing. Ina, tuni takin ah i Bible study dingin ah kong telna mun Lai Siangtho pen damdam. Efesa. Efesa hong tel ing. Hih Efesa pen koi panin ah, hih Lai Siangtho pen koi panin ah hong kipiangkhia hiam cih leh a gelhpa pen Paulu maw. Paulu mah hi. Tua ciangin ah hih amah in Rom khuapi sungah a thongkiat masak kum nih a thongkiatna panin ah, ei dan a mite computer mai pana a gelh hi lo a, tua ciangin ah nuamtak inn sung pan a gelh hi lo, thong sung pana a hong khak lai hi maw, a khak lai siangtho hi. Tua ahih manin ah hih lungdamna laikhak kici a, lungdamna laikhakte pen bu li na om hi. Khatna ah Efesa, nihna ah Philippi, thumna ah Kolose, lina ah Filemon. Hih bu li na om. Tua bu lite sung panin ah Efesa tawh, Philippi tawh, Kolose tawh pen ei bang hileh Paulu in ah a laikhakna ah ZCC Columbus pawlpite a dinga a khak lai maw. Tua hi. Tua ciangin ah tua pen Efesa tawh, Philippi tawh, Kolose tawh, tua teng pen pawlpi mite a khak maw, pawlpi mina a khak. Tua ciangin ah Filemon pen mimal mite, ama i personal dinga maw, Filemon a dinga personal dinga a khak ngiat hi cih tua a masa in ah hong ngen ning. Tua ciangin ah hih lungdamna thubu, lungdamna thubu pen Paul in ah ama i thubulphuh sungah bang thubulphuh hiam cih leh hih Efesa sungah Khrih le pawlpi ci, amah in tua na na bulphuh maw. Tua ama i bulphuhpi ah a na gelh hi cih tuni takin ah hong ngen ning. Tua ciangin ah hih laikhak cih pen bang hang lungdamna laikhak bu kici hiam cih leh hih bu li teng pen amah la bang hileh aw khat mite. Tua ciangin ah nahtang bang leh khil khat. Tua ciang music group bang hileh group khat maw. Tua pen lungdamna laikhak kici maw, lungdamna laikhak hi cih. Hih Efesa khawng, Philippi khawng, Kolose khawng Lai Siangtho mite hong kisim a hun a kizat ciangin ah, aw, hih pen, hih teng pen bu khat hi i cih theih nading maw, hih teng pen aw khat hi, khil khat hi, group khat hi i cih theih nading maw. Tua ciangin ah hih lungdamna laikhak pen, lungdamna laikhak koi panin ah hong kikhakkhia hiam cih leh Paul in ah thong sung pana hong khakkhia. Tua laikhak pen kua'n pua hiam cih leh Tychicus maw, in Paul i a omna panin ah amah va puak kawikawi e. Amah, hih amau tua hun lai-a mite in ah amau hih lai pen Pasian zah a a na up uh maw. Paul i laikhak pen Pasian zah a upna a na nei. Tua lai i a tuntunna ah mate, mite in Pasian a tung zahin a na ngaihsut na na hi hi cih zong maw, tua zong a tomin ah i ngen nuam hi. Tua hi in ah tuni takin ah ken kong tel pen hih lungdamna thubu bu li teng ngen zo lo dih i ciangin ah themcik hih Efesa maw, Efesa a lian 1 a neu 15 panin ah 18, kei 18 ciang maw hi in ah, a version kibang lo ahih ciangin ah ken pen hih TDM maw, tua zang hi in ah. Tua ahih manin ah tu-in ah a vekin a kituakin ah sim ni maw. 15 pan in ah 16 dong sim masa ni. Note in Topa Jesu na muanna thu uh le thu um mite khempeuh na itna thu uh ka zak hun a kipanin tawlnga loin note tangin Pasian tungah lungdamna ka na pulak tawntung hi ci. Hih Lai Siangtho ken a tam hong la lo ding in a maw, 18 ciang bek ngen ding. Hih sung zongah a tampi ngen lo ding. Hih laikhak teng zongah, Efesa sung zongah a veka ngen zo lo ding mete, chapter zong ngen lo ding in a, hih sung tengah maw taw, hih sung teng la ciuciau ding tuni takin a i lungngaih ding maw. Tua in a Paul in a Efesa khua Khristiante a thungetsakna maw, tua i bulphuh ding hi, tuni taka i lak ding. Paul in a, aw, note in Topa Jesu na muanna thu uh le thu umte khempeuh na itna thu uh ka zak hun a kipanin ci, 16na ah, tawlnga loin note tangin Pasian tungah lungdamna ka na ko hi, na ci. Paul in a amah Efesa khua Khristiante tungah hih lungdamna thu ngen nuam lua ih cianga maw, amah in bangci hoih kei uh teh na na ci vet lo mete. Amah in a kamnem taka na na ngen hithiat. Tu in a hih Efesa khuate i thu maw, Efesa khuate i thu ngen pak ni maw. Efesa khua Khristiante i nuntak zia themkhat i ngen kei le i thu kipan thei lo dia ciang. Amau pen mihau, mipil, milian, mithupite i a tenna ngam mun ahi maw, Efesa i cih pen. Pension nete, sumhaute i a tenna gam, ei mawkmawkte i ten theihna gam na hih tuak lo maw. Tua ciangin a Efesa ngen nuam ih cianga, Korintu khuate pen themkhat maw i ngen loh phamawh leuleu. Tua cianga Korintu khuate ahih leh ei mi khempeuh, mi namkim khempeuh i pai theihna, sum zong nuam khempeuh in va pai le hang zong thakhat thu ah zong i hauh theih pakna khua na hi leuleu. Korintu khua pawlpite maw, khua pen tua banga hauh theih pakna na na hi leuleu. A yang ahi Efesa pen ei maimaite in om theihna na hi lo a, amah mipil milian mete, hiah a banga sumhaute, mipil miliante, pension ne khinte bek i a tenna, amau i standard pen, amau i tenna, tua bang mite bek a na teng thei a na hihna zong maw, Efesa khua tua banga amau i nuntak zia tua dan hi ci. Tua ciangin ah, tu in ah, 17na ah, ka deih bulpi in 17 le 18 a kikal sung teng maw, tuni in na thu thum in la ding hi hang. Simsuk ni leh, Topa Jesu Khrist Pasian ahi a minthang Pa Pasian in note tungah Kha Siangtho hong pia in, tua Kha Siangtho in note tungah lungpilna hong pia in, note in Pasian na theih nadingun note tungah Pasian hong kilatsak nadingin thu ka hong ngetsak niloh hi ci. Tua hi leh dena Efesa khua pawlpite pen amau mipil milian mithupite hi napi in mate, tuni takin ah bang hang Paul in ah amaute Pasian in note tungah Kha Siangtho hong pia in ci. Ahi na, tuni in ah mate, bangzah takin pilin, bangzah takin hauin, bangzah takin ah thei ta le hang zong tuni in ah maw, i kisap lam hong mu kiukiau khat na om dan ahi ve mate. Tua hi na, tuni in a khatna ah Pasian in note tungah Kha Siangtho hong pia in ci, khatna in ah la ni maw. Tua ciang a nihna ah na simsuk leuleu vo. Tua Kha Siangtho in note tungah bangci lungpilna hong pia in ci leuleu. Amau mipilsa hi napi mate, a hai kuamah om lo, a bu a mangte hi napi in ah, tua Kha Siangtho note tua lungpilna hong pia in na ci leuleu ciangah amaute i kisap lam a na thei kiukiau khat na na om leuleu mate. Tua ciangah tua Kha Siangtho in lungpilna a pia in ah, tua lungpilna a ngah khit ciangin ah Pasian na theih nading uh ci leuleu. Lungpilna, Kha Siangtho lungpilna a piak khit ciangah Pasian a kithei pan ahihna maw, tuni takin hih thu thum teng en cintenin, Bible study cintenin hi leng maw. Tua in ah Efesa khua pawlpite i a kisap pen in ah bang na na kisam mate, Paul in ah amau a pil uh, a hau uh a hanga, a let uh hanga amau i kisap in ah, tuni in ah Kha Siangtho mate, Kha Siangtho hanga lungpilna, lungpilna ngah khit ciangin ah Pasian a theih nading cih pen Paul in ah hih Efesa khua Khristian pawlpite a na veina a lai a na khakna na hi maw. Tuni takin ah hihte i lungngai ding maw. Tua ih ciangah tua ih leh khatvei Efesa khua pawlpite pen amau mopawi sim dinga a pai mopawi khat hong om. Tua a mopawi sung amau pen amau khua i standard tawh kizem in a kipuah in hong pai zihziah ciang eite zong i et ngam ding ngam na na hih tuak vet lo maw. Tua hi ciang amau i standard a nuntakna tawh kituak a kipuah kizem ahih cianga nasia lua mete, ci le sa lamah nasia lua. Tua hi ciangin ah tuni in ah hih Paul in ah bang hanga laikhak hiam cih leh amaute in mete Kha Siangtho a neih theih nading a thungetsakna maw, a thungetsakna a kammalte hi. Tuni takin ah ka deih bulpi maw, Paul i thungetsakna kammal bulpi note in ah, Pasian in note tungah Kha Siangtho hong pia in, tua Kha Siangtho in note lungpilna hong pia in, tua lungpilna i ngah khit ciang eite in Pasian a mu thei pan ding i hihna maw. Tua tuni takin ah, a dih ka in ah ka deih ka ngen nopna bulpi hi. Tua hi leh ei a um khinsa, ei a piangthak khinsate in, Jesu mopawi ah mopi pang pai ciangin ah hih mopawi eite i kizep nadingin ah bang hiam cih leh tuni in ah hih Paul in ah amah i a deihna bulpi in ah Khrih lungsim puakzia ci maw, Khrih lungsim puakzia na nei un ci. Tua hi Khristiante i nuntakna sungah, hih Khrih lungsim puakzia tawh a kilawm a kituak a standard a ei i kizep nading pen tua na na hi hi maw. Efesa khua pawlpite zong amau i nuntakna tawh standard tawh kipuah in ah kizem in a om mah bangin tuni in ah ei zong, ei Khristiante zong mate tuni in i kizep i kipuah nadingin ah hih, Khrih lungsim puakzia cih tua a dih ka a bulpi na na hi hi. Tua ciangin ah a kidim nuntakna ci. Amah i a deih bulpi na zong maw, hih Khrih sungah eite in ah a kidim nuntakna i neih theih nading na na ci ngiat leuleu hi maw. A kidim nuntakna, a kidim nuntakna in koi sungah, kua sungah kidim thei ding mate. Tua in ah Jesu Khrih sung bekah eite maw, pumkhat i hih theihna, Jesu Khrih sung bekah eite, unau khat i hih theihna, pumkhat sakhat i hih theihna Jesu Khrih sung bek hi. Tua hi ciangin ah singlamteh tungah Jesu Khrih i a hong zawhsa sungah eite pen lungkim ding hi hang maw. Tua thu thei zen le hang mate, tua thu thei zen le hang ci Paul in ah. Tua ahih manin ah amah in ah maw, ei bang hi leng, ei Paul aw, nang pen, thongkia mate, nang thongkia na hih ciangin nang thongkia bang hang kote thu hong hilh na hiam ci kha ding i ve maw. Tu-in amah in tua ci lo, a thongkiatna sung panin ah amah zong bang ciang kei si ding mate, bang ciang kei thu hong kikhen a kei si ding maw, suakta ding maw ci a theih loh kawmkal in ah mate, hih bangin ah amah in mite in ah Jesu Khrist pen a lian pen in ah a koih theih nading mate, tua veina tawh amah in ah lai hong khak a na hi hi. Tua hi mah bangin Efesa khua pawlpi Khristiante in ah bangzah takin a neih a, bangzah takin a hauh hangin amaute sungah a nungta lo Jesu Khrist Kha Siangtho vangliatna pen dimtakin a neih theih nading ci aman deihsakna bulpi tawh hih lai hong khak hi ci tuni takin a ngen ning e, lungdam mahmah e.